Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala musannif wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ketiga yaitu martabat wahadiyah. Wahidiyah. Nah, jadi nang martabat nang ketiga itu wahidiyah. Daripada martabat tingkatan daripada martabat tujuh. Nah, martabat wahidiyah ialah zahir sifat dan asma, sebagaimana juga pada martabat ahadiyah. Nah, jadi martabat wahidiyah ini yaitu sama lawan martabat ahadiyah. Nah, yaitu nang penjelasannya daripada lawan Rasulullah. Nah, kalau wahidiyah ini, nah, ini bedanya. Nah, martabat wahidiyah ialah zahir sifat dan asma, sebagaimana juga pada martabat ahadiyah dan martabat wahdah. Pada martabat wahidiyah ini ditambah dengan tafsil. Artinya disebut asma-asma Allah Subhanahu wa Ta'ala itu satu persatu, atau dijadikan zikir asma-asma tersebut. Demikian juga sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala dimusyahadahkan satu persatu atau dipandang dengan yakin bahwa sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah sifat Tuhan yang sebenarnya. Pada martabat wahidiyah ini tetap bahwa jasmani dan rohani adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, berarti Nur Muhammad adalah satu yang menyebut asma-asma Allah atau yang mengingat asmanya. Nah, dan nang kedua yang musyahadah asma dan fana fil asma. Dan nang ketiga yang musyahadah sifat-sifat Allah dan fana fi sifat. Nah, jadi maksudnya nih daripada penjelasan musannif di sini itu martabat wahidiyah ini yaitu nang zahir daripada sifat dan asma. Nah, dalam perihal diri kitanya gawian hari-hari. Nah, itu nang mengarah kepada Allah Ta'ala. Kalau martabat ahadiyah itu kemurnian kita, hati kitanya tadi kepada Allahnya. Nah, kalau martabat ahadiyah, nah itu wahdah atau ahadiyah itu nang berkaitan antara jasadiyah kita dengan Rasulullahnya, nang berhadap kepada Allahnya. Nah, ini nih perincian ini kebiasaan jarang memahami. Dikira tadi itu samata kanu Allah aja. Nah, bagi orang nang mempelajari daripada martabat tujuh. Nah, ulun ulangi supaya nyaman pian paham. Pemulaannya itu ahadiyah. Nah, atau wahdaniyah disebut itu. Nah, itu arahnya, sudut pandangnya mengesakan Allah Ta'ala. Artinya fokusnya kepada Allah semata. Dan yang kedua wahdah atau wahidiyah. Nah, itu arahnya, sudut pandangnya untuk jasadiyah kita memurniakan itu kembali kepada nur Rasulullah. Jadi gawian daripada jasadiyah, ruhaniyah itu dimurnikan dengan asal daripada kejadiannya daripada nur Rasulullah tadi. Artinya hamba Allah. Nah, nang berhadap kepada Allah. Nah, kalau wahidiyah, nah ini gawian daripada antara hamba Allah Antara daripada nurnya Rasulullah tadi, baik secara rohani, jasmani, dan antara tujuannya kepada Allah, kemurniannya tadi, nang gawiannya tadi, pergabungannya tadi. Antara nurnya Rasulullah kepada Allah, antara hamba kepada Allah Ta'ala, itu wahidiyah. Nah, artinya cara bahasa kita amaliyahnya gitu. Nah, jadi paham cara memakainya. Nah, jadi jelas tah. Oh, nang ini maksudnya tadi titih. Wahdaniyah atau wahdah tadi tih. Nah, atau ahadiyah. Nah, wahdah itu kanu Allah. Nah, wahdaniyah tadi. Kalau wahdah, nah, atau ahadiyah, oh, ini maksudnya urusan antara jasadiyah dan ruhaniyah, memurniakan nang hamba Allah Ta'ala kepada Rasulullah tadi, kembali daripada nurnya Rasulullah. Nah, supaya ada ta'alluq atau berkaitannya kayak itu tuh, antara nurun fauqa nur. Nah, artinya antara cahaya bersambung kepada cahayanya, nang ampun cahayanya. Nah, laksana kaya lampu lawan cahayanya bakait kaya itu tuh. Nah, kalau wahidiyah, nah itu nang gasan kaitannya antara si hamba kepada Allahnya, antara Allah kepada hambanya tadi. Artinya amaliyahnya, gawian hari-harinya. Nah, nah, ini nang tiga martabatnya, tinggal ampat martabat lagi, itu nang gugur di alamnya tadi titih. Nah, jadi nyaman paham dahulu nang tiga martabat ini daripada martabat tujuh tadi titih. Nah, disebut asma-asma Allah Subhanahu wa Ta'ala itu satu persatu atau dijadikan zikir asma-asma tersebut. Nah, ini kalau inya tadi memahamnya di situ, artinya napa? Setiap daripada gawian kita tadi itu mengandung daripada asma Allah nang 99. Nah, dari nang 99 tadi, apa nang kita kerjakan kaitannya tah? Nah, di situlah kitanya tadi dalam syuhudiyah tadi kepada Allah. Bila cakap bahasanya ini kaitannya di rejeki, berartinya Ar-Razzaq. Nah, dalam gawian tadi pandangannya, artinya Allah nang bernama Ar-Razzaq. Nah, itu. Jaka istilahnya nang lain, umpamanya tadi, nggih, umpama urang tu tulak ka pasar. Nah, ada nang ditukar, banyak nang dilihat, itu nang bernama Al-Musawwir, artinya berupa-rupa, bemacam-macam. Nah, jadi pian harus tahu nitu arti asma 99. Jadi di mana kaitannya dalam napa nang gawian piannya. Nah, itu tah. Nah, di situ. Nah, jadi dari gawian itu, syuhud itu tadi, maka nampaklah nang bernama Allah Ta'ala tadi nang dengan nama itu tadi. Nah, gunanya, nah, ini ulun kisahakan. Padahal kita untuk mengarah kepada Allah, bukan mencari, artinya napa? Bukan mencari nang manfaatnya tadi, tapi nang kita cari Allahnya nang ampun manfaat tadi titih. Nah, tapi supaya gasan tahu kaya itu tah. Nah, lalu nampaklah nang bernama itu tadi. Nah, nang ampun nama tadi yaitu Allah. Nah, daripada nang asma 99 itu tadi. Nah, kebiasaan urang nyampaiakan sampai inggit situ. Nah, padahal itu mengandung, jaka bahasa kita, ismul a'zam. Nang kita maamaliahakan sudah jadi darah daging, kada sarana. Jaka bahasanya tu, ih, satangah tahun gin lawas dipaijah. Nyamun pian cangkal 40 hari gin. Nah, doa piannya nitu tadi mustajab langsung. Kabul. Nah, ini kenapa sebagian ulama menutup nini tadi nang ahli ma'rifah tadi, nang ditakutanakan hati kita beluman bersih. Nah, kaina memakai itu tadi manimbakakan jar bahasa kita ke orang lain, ini nang bahayanya. Nah, nang bahayanya tu itu. Nah, tapi mun kada dipadahakan pulang kada tahu kisahnya. Nah, ini mengandungnya di situ. Nah, istilah bahasanya dari Ar-Razak umpama ulun contohakan atau An-Nur cahaya. Nah, umpama Ar-Razak itu pian harus tahu di situ tadi. Oh, ini kaitannya daripada rezeki. Kaya pian bakabun atau bahuma atau badagang. Itu bakait dari Ar-Razak tadi teh. Nah, ibaratnya pian suhutnya tadi ke situ, artinya nang bernama Ar-Razak tadi yaitu Allah Ta'ala. Nah, dari nang bernama Ar-Razak tadi itu Allah Ta'ala, dari itu tadi suhut di nang gawian piannya, apa, kabun piannya di situ atau pahumaan piannya nang pian gawi atau dagangan piannya. Nah, itu. Nah, itu ada mengandung asmanya tadi titih. Jadi pian tasbihakan itu tadi, ya Razak tadi. Berapa? Sebilangan asma huruf nang Ar-Razak tadi. Berapa bilangannya? Nya ada di situ di Asma Husna. Nah, kalau Allah kan itu bilangannya 66. Nah, ini nih, itu ada catatan nang kaya itu. Insya Allah ulun bagi kena. Nah, di situ pian tasbihakan dari titih berapa jumlahnya. Nah, dari Ar-Razak tadi, alif berapa, lam berapa, jumlahnya berapa. Itu pian tasbihakan habis dari gawian tadi titih. Nah, sesudah itu tadi artinya liwat kalam ada tasbihnya. Liwat syuhud lawan Allah ada. Nah, isi daripada nang syuhud kepada Allah, asma dari Allahnya yaitu Ar-Razak tadi titih. Nah, tuntung piannya berdoa mustajab tah. Nah, asal piannya pian jalanakan itu tadi teh. Nah, napa mustajabnya? Ibarat urang bakabun sing suburan tadi teh. Nah, walau kada bapupuk itu subur. Nah, ibaratnya urang bahuma, artinya napa? Nang diitung nisab masalah zakat bisa kada tambus, biasanya tambus. Daripada napa? Labatnya banihnya tadi titih. Nah, dan kadada gangguan daripada hama. Nah, itu bahasanya. Ibarat urang badagang, artinya tadi iya nang imbah tuntung badoa, banyak urang nang datang batutukar. Nah, tapi itu ada perbedaan. Nah, nang perbedaannya pian kalau urang badagang itu musti pian pulang bakait daripada Al-Fatah. Nah, kenapa kaitannya di situ? Suhut di dagangannya tadi itu bakait di Ar-Razak, suhut di urang nang membelinya itu tadi itu daripada Al-Fatah. Ya Fatah, artinya nang membukaakan. Nah, nang gasan manukar urangnya tadi. Nah, sama kitanya bajual, bajual nang cara bahasa kita napa, hasil kabunnya tadi supaya larang kaitu tah. Nah, iya nang kada tapi ngalih baurusannya, tabuka langsung. Nah, situ suhutnya pulang, artinya dari Allah jua. Nah, kawalah paham ulun bariakan contoh kaitu tadi titih. Paham ai kalo leh. Nah, nang kadada tu bipa hitungannya nara aja. Ada asma husnanya aja. Nah, jadi tinggal pian mamikirakan di rumah, ini kaitan asmanya di mana, ini kaitan asmanya di mana nang gawian aku ini tadi. Nah, itu pahami pian gitu. Nah, nang bagawinya sudah dilajari semalam. Napa? Nah, piannya dari Allah jua. Nah, itu tah. Nah, nang bakahandaknya, nah, nang ampun asmanya dan sifatnya, nang tabuka hatinya. Nah, jangan piannya nang baikung, kaitu tah. Jelas sudah. Nah, hasilnya sarahkan lawan Allah. Sudah kalo semalam dah untuk di martabat napa? Ahadiyah. Nah, nang kisah dari Rasulullah tah. Nah, itu. Nah, jadi hamba Allah, Rasulullah tadi, artinya hamba Allah nang kita dari nurnya Rasulullah tadi, suhutnya kaitu kepada Allahnya. Nah, badoa, iya nang mustajab. Nah, ini mun pian amaliakan itu hari-hari, yaitu tadi titih. Itu di utak pikiran pian itu tuh baputar asma Allah Ta'ala lawan nur Rasulullah aja. Sampai ka diri piannya tadi jadi nur cahaya tadi titih. Nah, dari itu tadi badoa, insya Allah tuh kabul langsung. Kada beberapa saat hasil. Nah, ini nang disebut Ismul A'zam tadi teh. Nah, artinya sesuatu nang kada mungkin bagi urang lain, inya bisa mungkin. Karena itu mungkin haja dari Allah Ta'ala. Nang kayapa jua pun kadada ngalihnya bagi Allah hal sesuatu itu tadi teh. Nah, jelas jua kan nih. Iih, nang ulun jelasakan ini nih, iih, rahasia intinya daripada Ismul A'zam semalam. Nang mangganapi daripada nang 99 itu genapnya cara pengamaliannya. Nah, kalau semalam untuk lebur dirinya supaya artinya takait tarus lawan Rasulullah, lawan Allah supaya mendapati fana fillah. Nah, asik lawan Allah. Nah, itu lah. Nah. Nah, iya nang jar ulun dahulu, paguruan nih, salah satu daripada paguruan ulun. Hari ini nih batanam semangka, hari itu jua babuah, hari itu jua kawa diputik. Amun pian tu dapat nang kaitu, kada ngalih hidup. Iyalah. Iih. Nah, biar nang lima kali lima batanam banih hari itu bangat am. Bah, pian banyak pada sehektar. Tapi hari-hari. Nah. Tapi jangan itu nang dituju, Allahnya nang dituju lah. Nah, itu manfaatnya jauh pedahakan. Nah, bisa garang ja nang kaitu, kadada kada mungkin bagi Allah Ta'ala. Kadada nang kada kawa bagi Allah Ta'ala. Itu mudah aja bagi Allah. Bahkan langit dan bumi pun Allah nang menciptakan, apalagi nang isinya nih. Nah, itu tuh bahasanya. Nah, bah, kada yakin aku, pian aja baluman maamalakan. Kayapa handak yakin? Iyalah. Nah. Kena tabuka sakali. Masih belum yakin. Dilihat akan Allah Ta'ala kamuliannya. Tabuka kadua kali pulang. Masih beluman yakin jua. Sampai beberapa kali kadada baubah lagi piannya. Kenapa? Ai kamahiran. Sudah. Lalu kadada berubah lagi. Blang di suatu perjalanan ada hal kejadian nang sulit tadi. Iya nang kena kada. Ah, usaha kawan ai. Tanang aja, kada apa-apa. Kita minta lawan Allah. Bismillah. Iya nang tak ada. Kenapa? Kebiasaan sudah yakin. Nah. Nah, iya nang jar ulun dahulu. Iih, ini kisah nih. Iih, sama pada maamalihakan teh nang di situ. Nah. Jadi napa? Belajar wadah guru. Nah, iya nang ulun kisahkan tuh dahulu. Datang wadah guru. Iya. Nang belajar mamalihakan beberapa tahun kemudian bulik masing-masing di kampung. Nah, bailang. Nah, antara nang kawan mangaji sama pada kawan mangaji. Jadi guru jua sudah urangnya. Kaytu. Nah, ujar nang saikung, simpunlah ampun ikam. Alhamdulillah. Ai ikam pang nang kayapa? Simpun jua akunya. Nah, inya mangaji ini ni urang ni wadah Habib dahulu, Habib Saleh Sungai Danau dahulu. Nah, jadi napa? Buktiakan pang. Artinya, kita handak malihat kekuasaan dan kemuliaan Allah. Nah, nang dari ikamnya, mailah ja. Caka ada leh ja. Nang pas kita santai ni, nang mambawa samangka nyaman. Kawa dibalah dimakan. Kada lawas durudut, durudut datang bakandaraan. Nah. Assalamualaikum, jar, bailang nih urang. Sakali bailang tadi, naik. Nah, anak mana gurunya? Ada ai. Masuk haja. Duduk ha dahulu. Nah, jadi nang bakandaraan ini duduk malihat napa bapandiran. Lihatakan, mandangarakan urang pandiran nih. Nih, antara nang urang sama pada mangaji. Nah, tapi kadada talihat nang basurung banyu. Nang basurung banyu ni kadada talihat. Nih, rupanya haus jua. Nah, guru aja. Ih, daripada sambil kita bapandir tadi titih, ada nang dimakan. Nih, napa? Ulun tuh maambilakan dulu di kandaraan, di kampil. Sakali diambilakan napa? Samangka tiga buting. Adalah ladingnya guru, jar ulun mambalahakan. Hadang, jar sidin. Nah, itu jaraknya antara manyabut tadi kada lawas daripada, kurang daripada setengah jam. Nah, tatak, takurihing kawan saikung. Nggih. Nang tamu ni kada tahu kisah. Nah, datang pulang, baucap pulang nih. Cuba pang ampun ikam nang kayapa. Nah, ujar nang saikung nih. Buah lah jar. Iih. Amun samangka nini, nyapa kawannya? Eh, tasarah ikam aja, napa nang ikam handak sambat. Nah. Nini cucuk ada nang imbah dimakan maka manyar nini. Ca bahasanya cuci mulutnya nih. Nah, ujar nang saikung tadi. Caka ada nih pulang nih. Iih, barang ai, makan katupat kah jar. Maka dasar kadada urang bajual katupat di situ tadi. Iih, kawa nang dimakan nang batuntung nih makan samangka pulang. Limunnya ada pulang banitu nang diminum. Bah, nyaman banar sakunya jar. Harinya sudah panas. Nah. Kada lawas napa datang urang bamutur. Nggih, bailang wadah sidin tadi. Hanyar manyambat datang basinggah nang bamutur. Nah. Sakali datang, "Guru, nah, ulun ni basalamatan labihan. Jadi napa? Nah, ini nah ulun nak mambari pian sakaluarga tadi supaya marasai. Nah, ini nih ada di mutur tadi. Ulun maunjuk nitu haja. Dai. Nah, itu mambawakan nah nini nah. Ih, pian kalau pina gasan di rumah. Ih, napa? Handak limun nih." Nah, udah ai. Rupanya napa, urang tadi baulah nang jar urang napa kaya satrup tu, pabrik satrup kah, tapi nini limun. Rasaiakan nini ulahan ulun guru ini. Nah, jadi nang badua nini nih. Ya Allah aja. Mantap lih pakaian kawan. Gawian Allah Ta'ala ti pang aja. Nah, dapatnya nitu tadi nang badua nini lawan Habib Saleh. Di mana dapatnya? Asal muasalnya nih, gara-gara makanan baimbai lawan sidin. Nah, urangnya banyak nih daripada murid sidin nang badua nini nih ada. Baucap Habib Saleh tadi, tuntung mandi, handak makanan nih. Ma nini iwak patin ada, iih, ayam ada, tapi asa liurku nini nih, jar sidin handak nang pina tanyaman sadikit. Nang kayapa Bib jar ni, caka ada nang bapais nini nih jar sidin, bah nyaman bangat nih, cacahan sudah ada nih. Kucing nang mambawa manyubarang dari timbuk. Mananggung ka iwak bapais sampai ka hadapan sidin maandak. Nah. Kaluar pada rumah Habib Saleh tadi. "Hei, iwak siapa nih ditanggung kucing, dibawanya sampai ka wadah aku?" Baucap subarang timbuk, "Bib, ampun ulun, Bib ai, tadi tih ulun mamais tiga bungkus. Sabuting handak maatari pian, kucing badahulu nang maatari." Noh, kaitu kah tadi. Makasih lah, jar sidin. Nih, jaka itu nyaman banar tuh. Kucing nang maatar. Nan. Padahal jar kucing jatahku tuh. Nah, dari asal itu tadi, nang badua tadi tih balajar. Nah, dari asal nitu. Nah, saikung urangnya mangaji di punduk sampai jadi guru, nang saikung urangnya pulisi. An pulisi. Tapi napa? Tapi mamakai. Ya itu dapat aja jadi jua. Jadi kadada istilah nang bahasanya bila urang mangaji nang dapat, kada istilah. Nang apa kah gawiannya asal inya mamakai dapat habis. Nah, nitu. Nah, jadi kita kada kawa maanggap randah seseorang tadi tih, atau dari gawian seseorang tadi. Mun inya mamakai, biar inya nang patani kah, padagang kah, pajabat kah. Nah, soalnya napa? Wali Allah Ta'ala itu ada aja nang pajabat. Jangan bukannya kadada, ada aja. Nah, tapi tugasnya di situ, gawiannya tadi gasan menutupi dari rahasia Allah Ta'ala. Nah, itu bahasanya. Nah, nah itu tuh. Nah, ulun masalah nini nih dapat wadah nang badua tadi. Nah, duduk ulunnya waktu di punduk. Nah, napa? Kam tuntung lah, ya. Nih, musyahadah nang nitu tadi asa nahap lah. Perjalanan kurang labih kalau kada salah itu tadi tih, ulun kada ingat nah, satahun kah sudah nitu, bahasanya waktu di punduk tu satangah tahun kah udah rasanya. Nah, badua lawan kawan tuh mendangar. Mun ampunku ja kawan ni, asa jadi ja pang udah ja. Nih, asa jadi ja kita. Asa jadi dah, bah kada batahan. Liati ja, jam 3 kurang 2.30 tah. Nah, Dudukan bedua. Kan melihat buktinya aja. Ngap benar nih kawan. Nah lah aja. Mun Allah Ta'ala menghendaki beucap jadi, jadi. Kada mau kada jadi. Ranai mandai. Jaka ada nang maatari wadai gaguduh ni nyaman banar. Kada lawas babuka kamar. Kamar di punduk ni babuka. Ada nang basasanga di dapur. Ulun takurihing aja, uma leh ulun. Iih. Bisa jadi jua nini ni. Bah, kada kawa kada jadi hasil. Siapa nang baucap? Iih. Hanya kaitu tuh bila sudah marasap ka diri tadi, pakai itu tuh jadinya. Nah, itu napa? Nih, datang sakalinya. Sakali datang napa? Datang tadi ti nang maatari. Nih, tapi kada gaguduh, karupuk. Ini ja ulun saparu jadinya. Nih, ampun ikam pang. Hah, aku jua kada bisa. Tasarah Allah Ta'ala aja napa kan handak diunjukinya. Napa? Mbah nang dipinta tadi titih, inya jua nang mahandaki. Nang mambarinya jua, damati ulun pa kada, handak ulun sambat, bisalah datang lain jua. Baik ulun kaitu aja nyambat. Nah, kada lawas, urang sakitar jam 3 liwat sadikit, ih, rame lah jajajan nang buhan runda datang. Nah jah, anu, wadai mari, nah kupinya, nah anunya nih, banyak nang datangnya. Anjun tasarah Allah Ta'ala nih panyaman sadikit. Datangnya macam-macam. Nah, amun disambat samacam aja. Nah. Bah, nih jah, aku nang salah nih jah. Nih. Nah. Ini bila-bila sudah rasap nang kaitu tatamu lawan papadaan kakawanan parami ta. Napa ikam kulihan? Nah, ini kada, napa ikam kulihan? Ada ai saikung anak pulang ja timbul ja. Nah, ini nang dipandir rajin. Hiih, ada urang kulihan ilmu. Nah. Nah, Allahu Akbar. Supaya jangan talalu tegang banar lah. Nah. Nah, itu kalau piannya tadi syuhudnya kaya itu tadi tih, itu nang pian dapat. Nah, dalam musyahadah tadi tih, nah, tu di asma tadi tih. Nah. Nah, jadi kena napa kaitannya pian tapakurakan di rumah, napa gawian piannya. Nah. Makanya kisah guru bahari, Guru Sekumpul nang baampat nitu tuh jar sidin. Iih. Nah. Iya, mulai jendila mancari batang kayu gasan nang basanga tadi, basurung saurang kayunya. Nah, ujar nang saikung ti, aku jar ni napa ada jar ni handak baudu ai. Iih, baya baudu, mancapil iwaknya tadi ti. Nya gawian nang baampat tadi ti. Iih. Nah, tamasuk salah satunya. Coba sakita napa nang pangarang Senjata Mukmin. Nah. Guru Kasyful Anwar, nang pangarang Senjata Mukmin, mun kada salah tah. Apalagi tu Guru Saleh kah? Guru Adu kah? Nah, tu. Siapa saikungnya lagi tu? Kada ingat ulun lah. Nah. Anu, rasanya tutuhannya Surgi Mukti rasanya nitu tuh. Oh iya, itu tuh rasanya. Masih hidup tuh nang tuhannya tuh. Nah, takumpul baampat bapandiran daripada ungut-ungut ni ada nang napakah nang kita gawi ni. Ih, ayo siapakan. Ujar nang saikung aku napa ada nini. Nah. Nang saikung tadi tih, kaya apa guru jar nini, nini mancari nang gasan lilikitannya. Ayu haja sidin, iih, maulah tutungkuannya batisku jar sidin ni. Pusut batis, jar baapi. Andak tanggaran. Napa nang ditanggar jar? Iih. Amun nang batis pian baganaan di situ haja guru ai jar ni, jadi tungkunya. Nah, ini pian pulang kada nang bagaraknya tadi teh. Nah, jadi tunggu pingkutan higa-higa aja. Ulun ambilakan aja nah. Nah, bahannya, ujar nang saikung. Iya nang mambuka lawang jandila. Kaluar nang basurung tadi ti napa? Batang kayu. Nitu nang ditatak-tatak. Nang gasan nang maanui api tadi ti. Nah, ada nang saikungnya, iya nang aku handak sambahyang ha dulu ja malam nih. Nggih. Ayu ha gagawian buhan ikam tasarah haja. Nggih, iya nang baudu kacapilan iwaknya. Nah. Saikungnya, iya tadi ti ujungnya makanan barataan. Nah, itu kisah Guru Sekumpul tuh. Nggih, kan nyamannya lah. Ih, nah, urang bahari pamakai urang. Amun nang kaya itu sama ngarannya, bilang bagana kaya di surga. Iyalah. Nah, iya ja urang tadi, urang arif billah. Nah, balum masuk surga sudah laksana kaya surga tadi ti. Nah, itu bila inya jadi tadi ti sudah rasap sabigian tadi lawan Allah itu tah. Nah, tarus dahulu. Kisah tarus kena kadada masuk ilmunya. Demikian juga sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala dimusyahadahkan satu persatu atau dipandang dengan yakin bahwa sifat-sifat Allah adalah sifat Tuhan yang sebenarnya pada martabat wahidiyah ini. Nah, jadi di wahidiyah ini dari nang napa ja kita tadi asmanya di sifatnya pulang. Nah, iya nang kaya ulun contohakan tadi. Amun inya nang baucap, nang bakandak, kada mungkin nah kada datang. Nah, tu gugurnya di situ tu sifat. Nah, tapi jangan kitanya nang marasa baucap. Parasaan itu tadi suhutakan dulu di Allahnya. Dari hal kalakuan kitanya, bukan bakaku kitanya jadi Allah. Paham? Nah. Nah, jadi nahap nih, dilajari nih nahap nih, rami nih. Nah. Ini tunggu rancak ulih urang rajin pamakaiannya nih. Nah, suhut nang di sabutingnya, nang di bandanya, apa kaitannya daripada nang asma tadi itu nang ditasbihinya. Gasannya badoa tadi itu teh supaya terhubung antara si hamba kepada Allah. Artinya kehendak hamba lawan kehendak Allah sama. Nah, kaya itu. Karena nang punya kehendak kada lain pada Allah jua. Nah, nang kada mau kabul tu Allah bakahandak kaini, hamba bakahandak kaini. Iya nang kada mau sama. Nah, gugurnya iya nafsu. Nah, jelas kah? Nah. Ini ada nih kena nih, nang banahap nih kena. Kurang paham napiakan pipa aja. Ini pina ada pang nang bageritik kaya itu. Nah, padahal jelas banar dah ulun jelasakan tah. Nah, jadi piannya harus paham pulang di sifat 20. Makanya ja ulun samalam hafal dan paham dahulu. Itu sifat 20. Nang mulai wujud kidam baka atau sampai mutakallimun. Nah, mutakallimun tadi apa? Ya sudah kalau ulun jelasakan semalam. Nah. Nah, dua buting nitu nang pian pakai. Nah, untuk di martabat wahidiyah. Nah, kalau di wahdah itu peleburan diri piannya kembali kepada nur Rasulullah tadi sebagai hamba Allah. Nah, kalau di wahdaniyah itu nang suhut piannya murni kepada Allahnya. Nah, itu tah. Nah, ini tatap bahwa jasmani dan ruhani adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti Nur Muhammad adalah satu yang menyebut asma-asma Allah Subhanahu wa Ta'ala atau yang mengingat asmanya. Han, ya kala? Jelas lah udah. Nah, nang kadua yang musyahadah asma dan fana fil asma. Nah, nang mamusyahadahakan pada asma yaitu kada lain nur Rasulullah. Artinya napa? Suhutnya lawan Rasulullah, hamba Allah Ta'ala. Nah, lebur di situ fananya tadi tih. Dalam perasaan hatinya tadi. Jadi jangan inya nang timbul. Nah, fil asma, pada asmanya tadi, nang meminta kepada Allah Ta'ala. Nang ketiga, yang musyahadah sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan fana fi sifat. Nah, iya nang jar ulun tadi teh. Contohnya, siapa nang bakahandak? Amun inya nang mahandaki dan nang baucap, kada mungkin kada hasil. Ya Allah Ta'ala. Nah, bukan diri tadi nang bakakutuhan, kaitu pahamannya. Kita, kahandak kita ini dari Allah. Amun Allah kada menghendaki, kada mungkin ada kahandak kita. Jelas. Nah, dinamakan musyahadah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menyebut serta mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hakikat berada di alam musyahadah, yakni berada di alam nyata, yaitu alam semesta. Nah, sudah pahamnya napa alam semesta ini tadi? Nah, kenyataan daripada nurnya Rasulullah, artinya cahaya. Nah, dari cahaya terjadinya sesuatu tadi. Kita maulah napa haja mun kadada cahayanya kada kawa. Nah. Nah, jadi bakait leh pangajian nang tadahulu, dahulu banar sampai nang ini takait kalo. Nah, jadi mun kada turun, iya nang bingung di mana kaitnya nitu. Nah, maksud daripada alam yang nyata ialah dunia atau alam syariatullah. Nah, alam syariatullah subhanahu wa ta'ala dan rasulnya tadi. Nah, dikit lagi. Berkewajiban pada alam yang nyata ini menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menghidupkan sunnah rasulnya, serta dituntut pada alam yang nyata ini beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi napa gawian pian hari-hari jadi ibadah. Jadi ibadah. Nah, napa gawian pian hari-hari? Ka kabun jadi ibadah, ka pasar jadi ibadah. Napa nang ada di pikiran pian tadi ti syuhudnya kaitu. Nah, bakawan lawan anak jadi ibadah. Nah, laki lawan bini jadi ibadah bahasanya. Nah, artinya samuaan jadi ibadah. Nah, ada nang ibadah nang khusus. Napa? Iya nang kaya kita sembahyang. Itu tuh. Itu nang khusus bahadap sama sekali lawan Allah. Nah, ada ibadah nang secara umumnya, yaitu nang secara mubah. Kalau kita meisinya dengan niat dan tujuannya dalam musyahadah kepada Allah, kaitu lah. Nah, jadi ibadah berataan nda jadi sesuai artinya lawan nang di dalam Quran. Artinya jar Allah Ta'ala, aku menciptakan jin dan manusia illa liya'budun. Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun. Artinya kada kuciptakan jin dan manusia tadi melainkan untuk ibadah tadi teteh. Nah, itu maksudnya. Nah, martabat ahadiyah, martabat wahdah, dan martabat wahidiyah ini qadim, artinya dikekalkan adanya nanti. Nah, insya Allah sambungannya nang keempat martabat alam arwah. Nah, ini paham sudah nang tiga macam tadi. Nah, ini nang malincipinya, nah halus-halusnya tah. Kena. Nah, jadi di situ kena empat martabat lagi, alam arwah, alam misal, alam ajsad. Nah, apalagi sebuting alam insan. Nah, sempurna gawian piannya jadinya dalam hari-hari gawian pian. Artinya di Rasulullah dapat, nu Allah Ta'ala dapat, pengamaliannya dapat. Jadi ini tuh tadi kada ngalih. Urang bahari itu begawi tengah hari, sampai tengah hari aja sudah santai. Kita seharian begawi, ih, iya itu kada santai masih. Napa? Iya napa? Mubarakahnya kurang wahini. Nah, Nang maulah ngalih urang bahari, napa? Ih, karena keadaan bakas nang dijajah tu haja. Ih, caka wahini kira-kira, bah, ngalih ai dikisah, nyaman banar. Bagana wara haja urangnya, paling babaya ada nang digawi. Nah, jadinya jauh banar tuh nang kita wahini lawan urang tadahulu. Nah, mudah-mudahan kita kawa maamaliakan. Nah, insya Allah sambungannya kaampat martabat alam arwah. Bisirin.